hambai joto electronic media takok tei bokok sungno phaimanjak phaijak tini Tripura Indigenous People Press Association tipani angoi borom gana President Gautam Deborma teibon loge song phaiwi ani office of phaiwi kaisa memorandum ro phaika belai nangmani kaisa chung wan chok jaya no katal wan chom toboi phaika tipasro goria masamung batainani panda khainani bagai ADC Haphang no request khaika amo जों goria festival ni bagai thangnai bisio bo जों ADC Haphang phaimani yagolo जों protiti subzone wise goria festival khainani bagai जों finance rohoka chini subzonal brungna 44 ta subzonal taklai bisio bo जों subzonal wise bisio wise जों goria festival khainani bagai जों finance approve khairoka phiaba mosamung jeta chini Sri City ni hoite जों omo Kainwi phaimani chini goria mosamung omo blaike nangmani boni batai mung ro khainani bagai जों fan ro grini bagai wansok jaya phiaba omo blai khainani nangu bono teiwei tipani ngoi kaisa deputation ro lai phaika deputation ro nai no blaike hambai chini ADC Haphang bo जों wansogoi nainai 2-3 दिन bisingo जों wansogoi siddhanto nanai je tuma khainai masa fan grini bising tipana limited fan ni bisingo जों bahaike centrally kaisa sikonte program khaimano goria mosamung panda teibo o jaga te kaisa agenda tongo bijab bane khainani bagai chini tiprachani bisingo soinai koktam soinai kobita soinai nini koglop soinai amai kabangma gereng rok tongo phiaba जों borokno respect khaimaya honor khaimaya borokno focus khaimaya ngoi tongkha chini ADC ni hoite prai जों phaimani yagolo bijab bani rok khaijaya thangnai bosoro जों khailene henai wansokpano khaimaliya bibino karone boni sikang to corona ni period tongmani bagai जों aprok khaimaliya taklai behaini jora lai thangmani hai almost about tamo sinai rainy season phai tongkha ani bangoi जों bijak bani khaibani rok taklai ni o wansok ja kri haipano जों jora makha hingke bono behaino जों blai nangmani jehetu chini soikrung rok ni bagai omo opportunity nai jotono chini bainai tani ke जों soinai tongkha hingke si porenai rok bo poregoi mano pore nai rok behaino soinai ni soijang no pore kha hingke si boroni knowledge phai karon bijab ungkha omo hai khoroksa siano siroi roimano tini box ungkha gyan banda a jaga o different type ni borok rok je suimani no जों katal chini wansomung tei simung mau hani bang जों bijab bani omo je prostav mani blaike nangmani chini ADC Haphang wansogoi tongo boskango जों o moito khaimani bagai blaike hambai जों boskango bono bahaino preparation mane ge jotono haine hai hambai joto nai tonai takok tei bokok son Tripura Indigenous People Press Association ni ngai sing tini sini ADC Haphang ni thini wo sini phainai je goria terno rugi kaisa goria mosamung competition khlaijak thung nei sing tini borom tamnai bono memorandum sing tini yapharjakha te kaisa kok ngangke bisini bisik tham romoi sini je tiprasa sinai sikrung rok koglok kothoma sinai rok borok bahaino serjak yangai tongkha sini bijab ter rok bongnya gama hai rok no tui sing bong ni thini kaisa proposal eba memorandum sing rulaikha je omhai khlaijak thung khlaijak nani nango ni ge sing tini ADC Haphang sini CEM Purno Chandra Jamatia Sarbai malai lekha gabo ogrokha agini simi to wansukjak krei borongni planning go omhai kisa misa wansuk pano amahai ke taklai tabung no khainani amahai rok wansuk jakri ge borok chajakha je proposal payment bagi borok wansugui nainai ni sao je buskango o
hati barsani bisingono borok uansuk lai singno khlainani bagui chaitok naikhnai tei kok rok naikhnai.